Hello pessoal, hello, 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 modi nhos sta? Nada ka buli, nhos sta dretu, nhos ba ta txiga. Uh, ten faze komentáriu di alguns lansamentus ki sai oji, sábadu, 13 di marsu. Uh, ka faze un vídeo spesial, N ta resolve faze un diretu. Ta spera ma nhos sta dretu i ma nhos ta dexa nhos opinion di temas ki N ta traze li oji uh, na komentáriu pa nu aborda. Uh, Zé Espanhol Bril lansa novu múzika, un funaná, uh, ki el sta ta toka na YouTube. Múzika txoma Ronka Branka. É un homenagem que el faze pa es personalidade di si zona. E, yeah, fika li es registro na funaná. Dexa txeke ligeirinho. E el sta ta toka sabi, el sta ta toka e sta ta ten bons feedback. Já já N ta ben lé alguns feedbacks di pesoas i modi ki pesoas sa ta avalia es múzika. I bo, di undi ku ta tekla, dexa-m sabe la, ok? Bo é ben-vindu a es kanal. Tanbe MC Tranka Fulha, MC Tranka Fulha lansa kel tema, un di kes múzika más speradu di momentu. Finalmenti es sa ta roda na YouTube, más pa la, ki ta ben ku partisipason di Preto Show, es artista kabuverdianu di ki sa ta universaliza kada vez más uh, e sa ta e artista também di momentu, ka simé Preto Show. Também ten partisipason di DJ Sureno Beats. Múzika sta na kel stilu di MC Tranka Fulha, uh, é más un múzika di vibe, di deskontrason, ya. Agora N kre sabe kuzê ki nhos atxa, nhos, kal ki é nhos opinion sobri es tema. N ta ben li reaji alguns komentárius tanbê di pesoas ki dja obi i ki dja opina sobri es múzika. Aham, Edmilson sa fla, fala, fala no Tranka Fulha, mas ele mostrou um grande potencial nesse som. Sucesso, Deus ku nos. Uh, realmente Tranka Fulha sta di parabéns pa progresso que sta ta faze, pa caminhada. Sta ta mostra realmente ma ele kel artista ki ta faze hit, e ten provadu isu. E tanbe ta konta ku suporti di públiku ki sta ta karinhal e sta ta gosta di si forma di faze múzika e si, si trabadju. Uh, imajina, sta di Cabo Verde bai Portugal pa ba grava es videoclip ta mostra seriedade e entrega ki el tene na si karera musical. Uh, certamente pessoas sta si trás sta ta pusta nel sério. Isso é bom, isso é bom odja un artista ta evolui, ka di nos gerason, é pa artista ki sai 3 anu atrás, praticamente, menos ki isso. Isso ta da un projeson mesmo forti. Uh, cada lançamento um sucesso, ta mostra aquela entrega, aquela seriedade que sa ta da na música. Tem um comentário só fala, espero que esse som vai bater 1 milhão ao menos de um mês. E desejo e espero que MC Tranka Fulha alcance essa meta de milhões, que assim, visto que tudo o sistema que lança anteriormente, tudo atinge esse, atinge e supera esse número. Ali Fredison tá falando, Cabo Verde no mundo é diamante. Realmente, música tem sido uh, o maior embaixador, digamos assim, de Cabo Verde, além fronteira, cá é sabido disso. Uh, Carla ta fla ta ama Tranka Fulha pa três motivos. Um, pamodi ele tem um sorriso igual minha irmão Wagner. Dois, pamodi é super, super talentoso. Três, pamodi ele lembrando na Chris Brown, na seu jeito e na maneira de canta. Chris Brown é meu cantor preferido. Agora tem dois cantores. Epá, preferido, Chris Brown e Tranka. Tem um gajo, tem um gajo, tem talento, man. Epá, compara MC Tranka Fulha com Chris Brown, ta pensa me pa lado positivo, me algo interessante, se dois artistas que te admira. E nós, kuzê ki nhos atxa se nhos odja lançamento de MC Tranka Fulha, se nhos gosta não. Se eu falar também, Zé Espanhol lança hoje música Ronca Branca. Você te toca uh, alguns comentários. Uh, Ray, Rayal, Rayala fla, linda homenagem, Força Zé. DJ pa fronta ta fla, uh, Força Zé, homenagem bonito pa bu tia, Deus ta dal glória lá na céu. Ah, afinal, então essa senhora é tia de Zé Espanhol. Ah, Pepeu ta fla primo parabéns, uma música só sabe sim, Deus ta da ronca sim, eterno descanso, sabe, sabe pa é ouvir a música antes de partiba. Realmente uma homenagem bonito, mas pronto. Uh, não ta fica ta conche esse tia de Zé Espanhol que ele dedica essa música. Agora pessoal, nhos ta curte música de Tranka Fulha, nhos lá ouve, se não, não tá deixando de convite para lá conche, para lá olha que os dois trabalhos que entra ali, Tranka Fulha e Zé Espanhol. Mas para lá ter mais vídeo, de agradeço a presença ali, obrigado e continuação de tudo de bom. Já? É nóis.